Conforme Reglamento van Orde artículo 47, mirando cu tin tres amienda riba mesa, pero cu ta un persona so tin riba dje. Dus esey mi tin cu bin puntra sala si ta haya ondersteuning, e mester minimo dos hende mas, pa asina ey e por ta parti beraadslaging. Dus e amienda numero uno, pregunta, tin hende ta ondersteun esaki? No ta ke mas informacion pa loke ta e amienda y e ley cu awor a entrega door di Minister President y señor Dangui Oduber. Dus sowieso na e momentonan aki mi no por, a nos fractie no por sostene e amienda. Ja, dus e ora no tin ondersteuning stal. Pero uno ta keda afo. E amienda number dos tin ondersteuning den e stal p'e. Tampoco tin ondersteuning, ta keda afo. Cambia e sistema di restzetels. Raiz tin un proceso di pa trece cambio den ley aki hopi avansa y manera nos ta di pensamento cu esaki merece cu parlamentarionan por haci nan pregunta, cu por prepara pa un debate. Dus nos no ta sostene tampoco amienda number dos. Y nogmaals, tambe cu amienda number tres nos mester mas informacion pasobra esaki ta algo cu ke tuma over di, segun mi, ta Corsou loke ta poni. Dus ya, mi lo kier a wak advies pa loke ta contexto di Aruba. Despues esaki tambe nos lo tabata kier mas informacion. Desde e momentonan aki nos no lo por steun algo si nos no tin tur informacion pa loke ta esaki. Dus amienda number tres tin ondersteuning p'e? Tampoco tin ondersteuning.